Mujal maailmas on viha kommentaariumitest juba ammu päris ellu tunginud. Ja kuritegude üle, mida ajendab kellegi rass, orientatsioon või poliitilised vaated, ei imesta enam keegi. Kahjuks tõstavad samad ilmingud pead ka Eestis. Näiteks levitavad siinsed neonatsid enda foorumites Eestis elavate mustanahaliste isiklikke andmeid ning tegelevad nende süstemaatilise ähvardamisega. Üks 13-aastane poiss jagas seal lausa enda ideid kavandatavast terrorirünnakust. Mõni aeg tagasi ründas vihane mees Pakistanist pärit Eesti kodaniku. Emotsionaalselt ülesköetud mees kandis särki kirjaga "Nat sekret igasse päeva". Vaimset ja füüsilist vägivalda tunnevad siin ka Eestit kaitsma tulnud NATO liitlassõdurid. Eriti kui nad juhtuvad olema teise nahavärviga. Trammis piletita sõiduga vahele jäänud noormehe pahameelele jäi ette Eesti juudi pearabi, kes juhuslikult lastega sündmuskohalt möödus. Mees karjus talle. Mida sa juut vahid, raisk? Ahju lähed. Puutumata ei jää ka LGBT plus kogukonda kuuluvad inimesed. Alustades käest rebitud lippudest ja solvangutest, lõpetades füüsiliste rünnakutega.